tampu-tampu balanga, balanga minyak ranggo, ranggo calele, to, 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 palebba iya wae, pagempung iya se'e. Halo adik-adik, aga kareba? Baik-baik itu? Alhamdulillah. Masih bersama saya Kakak Rubas Pakampi akan menemani pembelajaran bahasa daerah adik-adik. Dan tentunya pembelajaran kita hari ini adalah pembelajaran yang keempat, halaman 11 untuk kelas 2 SD. Hore! Adapun temanya yaitu adalah pembelajaran keempat permainan tradisional atau cule-cule tau riolo. Ya, siapa yang pernah dengar cule-cule tau riolo, yaitu tampu-tampu balanga? Ayo, siapa yang pernah main tampu-tampu balanga? Ayo, naikkan tangan. Permainan ini sangat menarik yang diwariskan oleh nenek moyang kita. Tidak kalah asiknya ya dengan permainan get-get atau game-game yang ada di HP adik-adik sekalian. Dan hari ini kita akan belajar bagaimana cara memainkannya. Silakan adik-adik siapkan buku catatannya, pulpennya untuk persiapan pembelajaran kita hari ini. Namun sebelumnya, kakak ingin ucapkan banyak terima kasih yang sudah memberikan supportnya dengan cara me-subscribe acara ini ya. Bagaimana caranya? Dengan cara like, subscribe, dan tekan tombol lonceng untuk mendukung Kakak Rubas Pakampi. Ya, ingat ya, subscribe itu gratis. Gratis. Ya, bagaimana caranya? Ketik like dan warna merah diubah menjadi warna hitam dan lonceng dibunyikan ya adik-adik. Ingat, gratis itu subscribe ya adik-adik, supaya adik-adik tidak ketinggalan pembelajaran bahasa daerah adik-adik. Oke adik-adik, kakak ucapkan banyak terima kasih atas dukungannya. Oke, sekarang kita lanjut. Let's go. Pelajaran 4, halaman 11. Tema permainan tradisional. Yargi makkedaki cule-cule tau riolo. Bagian A. Menyimak. Mendeskripsikan isi wacana tampu-tampu balanga yang didengarnya. Latihan 1. Tampu-tampu balanga. Silakan adik-adik perhatikan gambar anak-anak yang sedang main tampu balanga. Kalau dilihat dari permainannya, pasti seru. Selanjutnya, kita lanjut. Bagian A. Paccule. Empat iyarega eppa iyarega lima tau. Anana, orowane, iyarega makkunrai, mammessang, iyarega sibawai. Bagian B. Elo-kelonna. Tampu-tampu balanga. Balanga minyak ranggo. Ranggo calele. To, to, to. Pallebba iya wae. Paggempungi yase'e. Saya ulangi adik-adik. Tampu-tampu balanga, balanga minyak ranggo, ranggo calele, to, to, to. Pallebba iya wae, paggempungi yase'e. Sekali lagi ya adik-adik. Tampu-tampu balanga, balanga minyak ranggo, ranggo calele, to, to, to. Pallebba iya wae, paggempungi yase'e. Bagian C. Carana. Pada tudanni anana'e nappa cua siddi. Siddi to mattampu-tampu balanga. Iya anana laingnge napakarammoni iyarega Nato makkada napagempunni limanna riase allekke'na anana cua'e. Limanna anana mattampu-tampu balangnga'e monroi riase siwali, mattampu-tampu siwali. Narekko makkadani, iyarega lettu'ni elonna, tapalebba moppanni siwali pale limanna iya monro riawae limanna. Tuli makkoniro matterru narapi mallebba to pale limanna anana mattampu-tampu balangnga'e. Nappa nattoddokeng jari-jari pajjello'na ri elle'na jari-jarinna pajjello'na sibawanna. Napenre'ni riase'na ulunna anana monroe riase limanna. Tokkonni anana cua'e. Tanaiwi anana jujungnge limanna makkada, "Aga mujujung?" Nabalini makkada, "Sokko na manu." Makkedasi pakkutanae, "Alengnga cedde." Mappibalisi makkada, "Macai nene." Makkutanasi makkada, "Kegai lao nene?" Mappebalisi makkada, "Laoi temba." Makkedasi makkada, "Aga natemba?" Makkedasi, "Jonga." Makkutanasi makkada, "Pekkoi kelli'na?" Napebalisi makkada, "I, i, i." Siselleni, siselle-selle cua. Siselle-selle mattampu-tampu balangnga. Makkuni carana mattampu-tampu balangnga. Oke, adik-adik, itulah tadi cara bermain tampu-tampu belanga. Oke, gampang kan? Seru kan? Ayo, kita praktekkan di rumah. Cari teman-temannya dan bermain tampu-tampu belanga. Oke, adik-adik. Oke, adik-adik, sampai di sini dulu pembelajaran kita hari ini. Jangan lupa di-like dan di-subscribe acara ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.